bicho la nostra ma lo sai che stanotte ho sognato che era a cuba io invece ho sognato che ero con due donne cazzo perché non mi hai chiamato eh ti ho chiamato ma tu eri a cuba non so bicho è che ultimamente in questo periodo me me sento tanto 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 nervoso a chi lo dici a te lo dico a te lo dico dai non me lo dire dai non me lo dire non me lo dire dai ciao non me lo dire dai ciao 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 chi è la vice non me l'ha detto ma va a fare